Ya Kadriyem sen sanat almamışsın. Ya sanat ne? Burada küşleme var Kadriyem, küşleme. Küşlemeden vereyim sana. Ya Mahmut, hepsini nasıl yiyeyim şimdi? Ye Kadriyem, ye. Sen bugün iki canlısın. Ya sen yiyeceksin, dinleneceksin. Yiyeceksin, dinleneceksin. Üzüle. Kadriyem'in eli sıcak sudan soğuk suya girmeyecek ha. O ne değilse orucu, tamam mı? Tamam abi sen merak etme. Heh. Abi sen de daha çocuk doğmadan baba oldun ha. Ya Mithat'ım ben baba olayım, sen de amca oluyor ha. Dede olmak da nasip etti çok şükür. Oğlum, yarın avluda adağınızı kesin. Keselim baba, keselim. Allah'ın izniyle sağlıklı, sıhhatli de olsun inşallah da keselim. Gideyim davar pazarını alayım geleyim baba. Allah razı olsun baba. Sen sağ olasın. Çifte kurbanlar kesmek nasip eden Rabbime şükürler olsun. Abi yarın da ocağa geçersin. Sevabına kebap dağıtırsın. Dağıtırık be Mithat'ım. Onu da dağıtırık be Mithat'ım. Dağıtırık değil mi baba? Olur ama sizce erken değilse. Hala vallahi erken değil. Vallahi erken değil. Müjdemizi karşılasın ha. Ben niyetine girdiydim bunu zaten hala. Bana göre de erken ama sen yapıcım değilsen. Ya bırakın dilediğini yapsın. 40 yılda bir namı yürüsün abimin. Senin canlı yerim ben be. Senin canlı yerim ben be. Ya baba. Ya bu evlat sahibi olmak, bu baba olmak nasıl bir şeymiş ya? Kadriye haberini verdiğinden beri içim içime sığmıyor ha. Elim ayağım titriyor ha Mithat. Ha, vallahi ellerim titriyor ha. Hala, ben diyeyim ki konakta da aş pişirelim. Konağın eşrafına, konuya komşuya dağıtalım hala. Sen geç böyle kazanların başına böyle fokur fokur kaynasın, hayrına dağıtalım inşallah. Yapmazsa yaparım da doktora gitmeden fazla dinlendirmesek mi? Aman hala, sanki doktor başka bir şey mi diyecek? Tamam kızım. Yaparız. Madem isteğiniz yaparım tabii. Baba, Buyur kızım. şey diyeceğim. Şimdi bizim bebeğimiz olunca bizim odaya sığamayız artık. Çocuğun beşiğiydi neydi falan. Müsaaden olursa biz şöyle daha geniş bir odaya geçecek değil mi ha? Ya Kadriye, geniş odaya nereye geçecek? Odam var konakta. Konağın üstüne bir inşaat yaparım. İstiyorsan sana koca bir oda yapalım oraya. Ben meleğin odasını diyeyim. Öyle boş boş durup duruyor ya. Yeri mi şimdi kızım? He halam, yere elbet. Ne güzel hava dar, güneş alıyor. Bebek için çok faydalı bir şey. Orası senelerdir kapalı. Orası meleğin odası. Tamam işte. Açarız, yıkar, faklarız. Yengem haklı vallahi. Şimdiye kadar durduğumuzda kaba. Tamam kızım. Yarın Mahmut'la konuşun. Ne eksiği varsa halledin.